Lu dari kemarin ngotot aja. Rumah-rumah juga. Rumah nih kalau dikontrakin, gua mau pulang kemana? Mau tinggal di mana? Urusannya mah gampang, nanti saya siapin kamar kecil, ya kira-kira ukuran belakang doang. Nanti sisanya ini kita kontrakin semuanya. Alah, gua kagak betah. Nang ninang ninano ninang ninaning nano ninani nano ninang ninani nani nano ninani nano. Tumben, Dra. Iya. Gua kira lu cuma bisa nyusahin orang tua. Jangan begitu dong ngomongnya. Saya kan kagak tega sama Nya. Ya urusan ngurusin rumah tangga begini mah kecil. Saya kasihan sama Nya. Besok jangan kemana-mana, di aja di sini ya. Iya. Ya Nya, kan saya bilang. Iya. Kalau bisa mah udah tua, jangan kebangetan capek. Ya, apa saya sering ngomong kalau bisa cari pembantu. Hah? Pembantu? Ah, nanti pembantu duitnya dari mana buat bayar? Itu urusan gampang, kan sering saya ngomong. Nih, ya, kalau rumah ini kita kontrakin, kita bikin kos-kosan, gampang urusan bayar pembantu. Kan ada duit kontrakan. Lu dari kemarin ngotot aja. Rumah-rumah juga. Rumah nih kalau dikontrakin, gua mau pulang kemana? Mau tinggal di mana? Urusannya mah gampang, nanti saya siapin kamar kecil, ya kira-kira ukuran belakang doang. Nanti sisanya ini kita kontrakin semuanya. Alah, gua kagak betah tinggal sama orang lain. Lu kalau gua pikir lama-lama bisa ngusir gua lo. Salah paham. Siapa yang mengusir Nya? Saya kan cuma ngasih masukan. Itu juga kalau mau, kalau kagak ya terserah. Terserah apa maksud lu? Sekarang begini, Nya. Saya kan cuma ngomong. Ya, ini maaf ya sebelumnya. Saya kan ngomong baik-baik nih. Ya, jadi bukan ngusir nih, bukan ngusir. Kalau memang Nya nggak setuju dengan apa yang saya bilangin, ya maaf, Nya kalau bisa pindah. Nanti saya kasih pesangon. Apa lu kata pesangon? Oh, yang tadi lu di sini segala nyapu. Oh, itu lu imbalannya. Enggak bakalannya. Kagak bakalan kontrakin di rumah. Sini gue juga punya hak. Ini bini babe lu yang asli. Enggak bakalannya. Oke, segala gue mau dikasih pesangon. Emangnya gue tukang? Nya kok jadi ngotot begitu? Nya, kalau urusan perkara masalah hak sebenarnya ya saya, karena saya ini anaknya, jadi saya yang lebih banyak punya hak untuk di sini. Sebenarnya kan Nya, ibaratnya cabang kan cuma tempelan, jadi haknya juga sedikit. Apa lu kata? Apa lu kata lu ngomong, ha? Jangan sampai gue naik darah lu, ha? Siapa pergi lu sama si Lela? Enak aja lu. Lu pergi nggak? Cekek lu. Nah, ada si Dul, gua aduin sama si Dul ya, gua bilangin lu. Dul, syukur lu, syukur. Dul, sini, Dul. Dul, Lela. Udah kesanggup banget. Lu urusin adek lu, lu bawa dong. Gua nggak sanggup banget udah. Iya, Nya. Mau dibawa pulang, Nya, tungguin sini dulu ya. Lu bawa non anak tuh. Iya. Selamanya tidak tiba aja. Mandra, aduh, apa sih, Ndra? Sini lu, Ndra. Sini, gua mau ngomong sama lo. Kak. Lu apaan sih lu? Kerjanya nyusahin orang aja. Oh, siapa yang nyusahin? Hah? Saya ngomong cuma baik-baik, saya cuma butuh modal. Kalau andai kata urusan begini saya nggak disanggupin, saya malu. Udah gede-gede masih nganggur aja. Iya, tapi sana bukan begitu dong, Ndra. Lu mesti kerja, mesti usaha. Lagi juga modal dari mana sih mau kontrakin rumah? Ah, lu modal diomongin. Gampang itu, gue minjem sama si Hidung. Terus bayarnya gimana? Lah, nanti kan kalau andai kata saya punya kosan, punya kontrakan, lah saya bisa punya duit, lah saya ganti. Kagak. Gue kagak setuju. Mau bagaimana saya mau maju? Hah? Segala itunya, ininya, dilarang terus. Nggak kreatif saya. Bang, kreatif itu bukan begitu. Kreatif itu mencari peluang dari kemampuan diri sendiri tanpa nyusahin orang lain. Nah kalau sekarang abang nyusahinnya Rodia, apa itu kreatif? Bukan kan? Biarin dulu. Tuh rumah kalau mau dibikin petakan, yang penting gue dibikin rumah baru. Nyak, Nyak tetap tinggal di sini. Si Mandra aja mau bawa pulang, Nyak. Ogah. Gua nggak mau balik ke sono lagi. Nah, lu kan begitu tuh. Ogah, males, gimana mau maju? Dra, umur lu tuh udah tua. Temen-temen lu udah pada punya anak. Apa lu kagak kepingin kawin? Eh, Pok, saya juga mau kawin. Cuma saya kawinnya sama siapa? Perempuan kagak ada yang mau sama saya. Siapa yo yang mau sama saya? Siapa yang mau sama lu? Orang lu males, kagak ada kerjaannya. Semua kerjaan nyusahin semua. Apa yang enak kerjaan buat saya? Paling-paling suruh bawa oplet, nyusahin lagi. Ah. Bang, setiap kerjaan mana yang enak sih. Pasti capek. Tapi kita harus sabar supaya maju. Nah buktinya supir oplet yang lain bisa makan. Nah, lu denger tuh apa kata si Dul? Si Dul aja yang sekolahnya tinggi, susah nyari kerjaan, Ra. Kerja ke sono, kerja ke sini, kudu sabar. Apalagi elu. Udah bagus lu dulu ikut sekolah itu kerja paket A tuh. Lu pakai berhenti. Udah deh, jadi goblok deh lu. Bodoh terus deh lu ya. Nah, itu kan gimana mau pinter saya? Bodoh, tolol, goblok. Ah, makanan tiap hari. Bukan begitu. Maksudnya abang tuh nggak pernah serius. Bang, kita ini kalau nggak pinter tapi serius, pasti maju. Udah deh, abang ambil baju deh. Soal kerjaan sama yang lain kita ngomong di rumah deh. Udah deh, Dra. Kita pulang aja yuk. Sebentar lagi si Dul kan mau ngelamar. Si Dul kan keponakan lu, Dra. Lu mesti ikut ngelamar dong. Iya bang, Babe kan udah nggak ada. Ya gue minta lu bisa bantuin gue ngelamarin. Ya, cuman lu yang bisa gue andalin siapa lagi? Bener nih, lu butuh bantuan gua. Lah, iya dong, Lu jadi ngelamar Sarah. insya Allah. Udah deh, abang ambil baju deh. Soal kerjaan sama yang lain kita ngomong di rumah deh. Ya, Dra. Cepetan, Dra. Udah sore nih. Mana? Si Mandra mau pulang dong. Lagi deh si Mandra. Oh, mau ngajak sana. Iya. Syukur, syukur jangan diajak-ajak lagi lagi. Kagak dia kagak bakal kemari lagi ya. Ya, bilangin dulu. Iya. Jangan mari-mari ya, lah gue bisa di rumah sini. Iya. Iya. Eh, Dra, Dra. Dra, cepet dong. Dia mah khawatir banget ini. Bang, sama di rumah sini. Terus juga, masih tadi juga apa yang dibawa? Ngoceh aja. Ngoceh aja, lu yang diajak ke dulu. Kagak mau balik. Ngapain di dalam? Suka-suka gua. Udah ya, udah. Lah, emang rumah lu? Biarin. Nih. Apaan? Kunci mobil gua dibawa. Aduh, jangan deh. Lah, Ntar si Dul rusak. Pakai bawa mobil lu kagak bisa. Gila. Udah, pulang dah. Ah, ini juga. Aduh. Uwe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pakai bawa mobil. Lu bawa biasanya lu bawa beca. Alah. Hati-hati ya. Syukur kalau udah pulang lu senang hati gua. Lu jangan kemari-mari lagi lu, monyong. Terus. Jangan balik-balik lagi lu. Lu jangan balik lagi lu. Lu senang hati gua kalau gitu. Ah, enak sekarang mah. Mana pikiran gua kesakit lagi sekarang. Makasih ya, Pak. Tahan dulu aku. Mau pipis. Sabar. Bener-bener gak tahan aku. Udah sabar sebentar lagi nanti numpang di rumahnya Mas Karyo. Jadi ini rumah Mas Karyo? Bukan mertuanya. Ya iya, tak pikir Mas Karyo tinggal di Jakarta itu di rumah gedung. Gak taunya rumah kayak gini toh. Sama sama di kampung ya. Ngomong kok kayak gitu nggak enak denger ah. Terus aku jangan diseger. Aduh, anak kok jur turu. Bae lu. Tun, eh. Tun. Mas. Tun. Mas. Siapa ya? Ganggu aja kok. Emang kepengen tidur. Apa sih, Mas? Tuh tamu tuh sana. Pengen tidur. Ah, Mas, buka pintu ah, tuh ngantuk. Ah. Kamu aja sana lu. Lu aja. Kamu aja. Mas, kamu tuh. Ah. Ya. Wah, perempuan. Mas. Nunung. Mas. Tak kira sopo. Kapan kamu datang? Baru semalam terus ini nyampe langsung ke sini, Mas. Alah. Mbak Ren. Apa kabar? Baik, Mbak Ren kabarnya gimana? Alhamdulillah. Kok harus duduk, Mas? Duh. Makasih, Mbak. Oh iya, kenalin Mas, Mbak. Ini calon suami saya. Calon suamimu? Calon suamiku Mas Bejo. Tenanan kowe? Emang kenapa toh, Mas? Apa nggak ada yang lain? Shh. Maaf ya, Mas. Kenalkan saya Atun, istrinya Mas Karyo. Sopo? Atun, istrinya Mas Karyo. Shh. Jangan sopo-sopo lagi. Ya, ayo duduk. Ayo silakan. Iya. Aduh. Kamu itu datangnya kok mendadak ke Jakarta itu loh. Ada perlu apa? Loh, apa suratku belum nyampe toh, Mas? Surat apa toh? Aku tuh belum pernah yang terima surat dari kamu. Ya, Tun, ya? Iya, Mbak. Loh, tapi udah lama kok kita kan pernah kirim surat ya, Mas? Iya, heeh. Nggak nyampe, Mbak. Apa aku salah tulis ya? Loh. Ya udah. Soal surat menyurat nggak usah dipikirkan. Terus tujuanmu datang lagi ke Jakarta itu mau apa? Kalau kamu mau ngerepotin aku sudah nggak sanggup nih. Enggak, Mas. Aku nggak mungkin ngerepotin Mas lagi. Aku cuman mau kasih kabar kalau tanggal 30 nanti aku jadi menikah. Lah maksudku itu supaya Mas Karyo bisa jadi waliku. Sekalian Mas Bejo mau kasih tahu kabar sama saudara-saudaranya yang ada di Jakarta. Mbak Atun kan juga belum pernah ke kampung kan? Iya sih, Mbak. Apa kamu sudah dipikir benar? Apa ndak bisa cari yang lain? Sudah kok, Mas. Aku sudah cinta banget sama Mas Bejo. Iya, saya juga cinta sama Nunung. Ya sudah, kalau memang kamu tidak bisa nyari yang lain, ya aku nggak bisa ngomong apa-apa lagi. Aku tinggal merestui kamu. Nanti aku ke Jawa sama Atun. Terus rencananya kamu di Jakarta berapa lama? Kalau nanti sudah selesai Mas Bejo kasih kabar saudara-saudaranya, aku langsung pulang ke Jawa kok, Mas. Iya, Mas. Saya nggak bisa lama kok di sini, soalnya saya juga nggak bisa ninggal kerjaan di sana. Iya. Terus kamu mau tidur di mana? Di sini? Kalau boleh, Mas. Ya boleh, orang kamu itu adikku kok. Lah kalau dia itu belum boleh karena belum resmi sama kamu. Mas Bejo mau tidur di tempat saudaranya. Iya, Mas. Saya nginep di saudara saya kok. Ya sudah, kalau kamu pulang, aku mau titip surat buat Pak Bindot. Nagih utangku. Tapi, Mas, aku nggak mau dengar kata tapi, Nung. Kalau Pak Bindot itu nggak mau bayar utang, aku nggak bisa kerja apa-apa lagi. Tolong dong kamu ngomong sama Pak Bindot. Pak Bindot sudah nggak ada, Mas. Nggak ada kemana? Pindah kemana? Orang kok senengannya pindah-pindah. Kemarin sudah pindah lagi. Minggu depan di rumahnya si Sopo itu, Mami. Minggu depan di rumahnya di apalah. Bukan pindah. Pak Bindot sudah sedo, meninggal dunia. Ah, guyon kamu. Meninggal gimana? Mbok aja guyon toh. Betul, Pak Binot sudah meninggal 3 minggu yang lalu. Di dalam surat juga aku sudah cerita loh, Mas. Ini bener ini omonganmu? Iya, Mas. Betul, Mas. Pak Beno sudah meninggal kena serangan jantung. Aduh, mati aku. Aduh, Ton. Aduh, mati aku, Ton. Aduh, kere. Aduh, mati aku, Ton. Modalku hilang. Aduh. Mas, mungkin Pak takdir. Beno mati. Iya, Mas. Sudah takdir. Aku bukan nangisi Pak Bedot, Ton. Cuman yang aku tangisin itu Pak Bendot itu utangnya terlalu banyak sama aku. Aduh, modalku entek. Hilang harapanku. Aduh, aku dadi apa iki kere aku. Aduh, Ton. Aku harus usaha apa meneh. Aduh, kok tumben Bendot bisa meninggal? Aduh. Kok orang meninggal tumben sih, Mas? Aku iso kere meneh iki, Tun. Aku ora duwe modal. Mas, Mas, apa? Aku tak nangis sik. Bukan, Mas. Maaf, Mbak. Saya mau numpang ke belakang sebentar. Sudah nggak tahan. Kamar mandinya sebelah mana, Mbak? Kamu tuh nggak... Mbak lihat aku. Aku nih lagi sedih, ngerti nggak? Malah kepengen ke belakang terus aja. Sana, sana. Di bawah pohon sana. Saya nggak bingung. Mas, nggak begitu ah. Mas, kalau mau masuk aja nanti ke belakang sana belok kanan. Oh iya, makasih, Mbak. Mau tak anterin. Alah, nggak usah. Mari, Mas. Sudah sana, pamit. Sana. Udah lah, Mas. Aduh tuh, terus aku piye, aduh mati aku. Yang mau bayar utang piye, Pak Benda tuh ra iso bayar utang meneh tuh. Aduh. Mas, udah Mas, nggak boleh gitu. Orang udah meninggal rela Mas, ikhlas. Kamar mandinya nggak ada. Loh, aja guyon kok. Metu, metu, metu. Di dalam kanan, kanan, keluar. Aduh, goblok. Aduh, mbok milih bojo sing liyane tuh. Aduh.